Pinangunahan ni Borongan City Vice Mayor Emmanuel Tiosongco an gindumara nga pinakauri nga sesyon han Sangguniang Panglungsod nga ginbuhat ha SP Session Hall ha syudad han Lunes, Marso 16. Hini nga sesyon, ginaprubaran han Konseho an mga resolusyon nga nagtutugot han lokal nga pamunuan nga sumulod hin kasabutan han mga ahensya nasyonal, international organizations ug non-government organizations agud maipatuman in mga programa ha syudad han Borongan. Upod han ginparig-unan in tulo nga resolusyon nga naghahatag hin otoridad han LGU Borongan nga ginrepresentaran ni City Mayor Jose Ivan Dayan Agda nga sumulod ug magpirma hin kasabutan, Memorandum of Agreement, ha Department of Social Welfare and Development Field Office 8 nga ginrepresentaran ni Regional Director Grace Subong para hit implementasyon hit Walang Gutom 2027 Food Stamp Program ug hit implementasyon hit Social Pension for Indigent Senior Citizens Program nga igpapatuman ipinaagi hit one-time transfer of social pension funds sa LGUs ngan hit implementasyon hit Supplementary Feeding Program ngan Milk Feeding Program ha syudad han Borongan. Ug iginpasa pa in resolusyon nga naghatag liwat hin katugutan han lokal nga pamunuan nga ginrepresentaran ni Mayor Agda nga sumulod ug magpirma hin kasabutan ha Philippine National Police, Borongan City Police Station, nga ginrepresentaran ni Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Silver Cabanillas, kasumpay hit implementasyon hit Oplan Joint Community Action for Preparedness and Safety ha syudad. Ngan ginparig-unan pa in resolusyon para sumulod hin kasabutan han LGU Borongan nga rerepresentaran hit alkalde han syudad ha Oxfam Pilipinas nga ginrepresentaran ni Executive Director Maria Rosaria Felisco, kasumpay hit partnership ha ilarom hit Restart Campaign Year 4 Project of Oxfam Pilipinas. Sugad man, iginpasa liwat in resolusyon nga naghatag hin otoridad ha lokal nga pamunuan nga sumulod ngan magpirma hin kasabutan, Memorandum of Understanding, MOU, ha Handicap International Federation Philippines Branch Office, Humanity and Inclusion, Center for Empowerment and Development Eastern Visayas, COPE Incorporated, Save the Children Philippines Incorporated, ug ha Caritas Borongan Incorporated, ha kabug-osan in gintatawag Start Ready Eastern Samar. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.